acabó la fundición. Pero pusimos la cabrita para que no pisen los perros, porque eso los daña. Estoy acabado. Ahorita estoy soldando para hacer la reja que va a quedar para el desagüe. Bueno, aquí estoy haciendo las rejas, como así la parilla que va a ir para el desagüe. Estoy continuando en la hecha de este trabajo. Bueno, continuamos con la suelda y veamos qué es lo que pasa.
Bueno, y así va a ir quedando. Hasta ya son 34 en cada rejilla que va a ir, son de 2 metros. La verdad ahí tiene 9,70 y eso tiene que 4 de esos puestos y sucesivamente. Bueno, si les gustó este video, como digo, de un albañil, carpintero, soldador, de todo un poco, hay una enseñanza de todo para esto. Bueno, si les gustó este video, dejen su like y mejor suscríbanse al canal, que va a haber otros más trabajos que lo voy a estar realizando. Bueno, bye bye. No se olviden dar me gusta y compartir. Nos vemos en otro próximo video.